znowu. No i znowu, tak jak się spodziewaliście, gramy w to, co się spodziewaliście. Okej. Tu już mam ulepszoną ninję. Ulepszyłem sobie ją przed chwilą. No no i wiecie. No i teraz będziemy koksić. O nie załączył mi się sprint. O, jakie słabe przedmioty. 2 jabłka, okej. Tylko po to mi 2 hełmy. Dobra, wychodzimy stąd. Żelazny hełm. Aj. Mieliśmy tutaj się parkurem popisać, ale nie. O, tu. No. Okej. Przydałoby się dostać ninja już, ale... No. Ale nie dostaniemy. Dobra. To mamy już ninja. Dobra, bo zaraz utoniemy. No. Oj, co ja zrobiłem? W sumie skończyła nam się ta, ale dobra, jakoś się przeżyła. Okej. O, fajny miecz. Złoty miecz, niezniszczalność, okej. Przyda się to i to. Jeszcze tutaj coś chyba jest. Nic tu nie ma, okej. Dobra, klar. Dobra. Jest dobrze. Tak, ciągle jest dobre. Okej. Czy ten koleś to tu był? Chciałem go rozwalić. No serio jest tam. Daleko. Dobra. Nie ma. Ja bym już to przegapił. To jest ważna skrzynia. Dajcie mi chociaż jabłka. Okej, i tyle mi wystarczy. Okej, o tutaj jest koleś. Widzę go. Jak stawiacie? Oj, kurde. Jak on to zrobił? Miałem takiego laga. Okej, dobra, ja zaraz wrócę. Okej. Okej, wyrzucili mnie na waszych oczach, okej. Flaga, login, SG1, 2, okej. Nie gram w to już. My chcemy iść do Quakecrafta. No, oddzielmy sobie tutaj, to jest fajna mapa. Tutaj, dobra, ja biorę sobie to i biorę sobie to od razu, okej. No, i mamy diamentową siakiarkę. Nie siakiarkę, tylko tą motakę. Hamuna motyka. Czego żadnej osoby tu nie ma. O, mogę tu dołączyć jeszcze? Nie no, ta mapa jest bangowana.
No. Nie, to nikt nie gra. Ta bańka jest zbagowana. Dobra. Wygrałem w to. Skoro jest zbagowany. Tutaj dołączyć spróbujmy. Pewnie mi nie da. Wiedziałem. Nie, dobra. Okay. Nie, ja chyba już będę kończyć ten odcinek, więc na razie idzie.